МагӀарул театр. Таманал чагӀи. Жаниса араб. РухӀияб бечелъи хазина жаниб бачараб. Театр. Театр борхизабурал, эллъие кьучӀ лъурал, тӀадкъед гьабурал, къанида цӀар хъварал, чанги-чанги гьунар бугел гӀадамал рукӀана. Чанги чи жанив хӀалтӀана гьенив. Чанги чиясул гӀумру, къисмат бухьун букӀана гьеб театралда. Таманал чияс нахъе тана лъикӀаб цӀар, лъикӀаб гьунар, лъикӀаб жодор къисматалъул хӀакъалъулъ бицен. Жакъа къоялда гьел нилъеда цадахъ гьечӀо. Дол ана. Дозул хабалазда хер гӀурччинлъана. ГӀодобе къан ракьул гохӀ гьитӀинлъана. Гьелда цадахъ нилъер ургъел дагьлъана. Унтулел рукӀарал ракӀал сахлъана. КӀудияб бахӀарчилъи сценалдаса бихьизабураб, яхӀ-намус цебе лъураб авар театралъул сцена. Кинабго жо билълъанхъулеб гӀадин, хӀалтӀулеб гӀадин, хӀалтӀула театралъулги гӀумру, кьабула гьелъул ракӀ, батӀи-батӀиял ккола гьелъулги хӀалал, цин борхалъула, цин гӀодов суссуна, цин цӀа бакула, цин цӀорола, цин канлъи кьола, цин гъанси тоссуна. Чанги батӀи-батӀияб хиса-баси ккола гьеб театралъулги гӀумруялъул. Къварилъи рекӀел чучулеб гӀадин, чияда ургъел бикьулеб гӀадин, бокьулеб букӀараб, гьитӀинго дир ракӀ щвараб гьеб хирияб театралъул хӀакъалъулъ бицен гьабизе ракӀалда ккана дида. Камураб гӀолареб гӀемер жо батила, жо гьоркьоб ун батила, аралъул-таралъул бицине гуро. Цо-цо гьитӀинабниги гьелъул лъалкӀги, лъураб кьочӀолъ гамачӀги, ганчӀидаб бихьулеб накъищги ирсалъе наслабазухъе кьелин, берцин бихьун, лъикӀаб бихьун толеб буго дица гьаб гьитӀинабго хӀалтӀи. Гьадин букӀана некӀо заманалъ. Гьанжеялдаса 100 соналъ цебе магӀарулазда гьикъун букӀарабани, щиб жо кколеб театрилан, гьез жаваб кьелаан букӀине нодоги гьабун, лъаларилан. Нилъер магӀарулазул кӀалзулаб творчествоялда жани гьеб рагӀи киданиги доб мехалъ хӀалтӀизабулеб букӀинчӀелъул, театр абулеб рагӀиялъул бакӀалда гьезул кӀалди ругьунлъун ккун букӀана годекӀан, гъастӀа кквел, ригьнакӀо, бахӀаразул бертин, нартал, хъартал, расанкӀаби, рагӀул гӀумо, мацӀазул хадиро, харабазул цӀалкӀу ва гьел гурелги цоги-цогидалги каламалъ кӀудияб лъугьа-бахъин жанибе бачунел рагӀаби. Гьел киналго рагӀаби цолъизаруни, гьезул цохӀо рагӀи ккола театр. Театр гӀуцӀиялъул бициналде цебе дие бокьун буго баян гьабизе аваразул театралияб искусство тӀоцебе кинан тӀирщун бачӀарабали. Гьунарги, пагьмуги, бахӀарчилъиги, яхӀ-намусги кунтӀураб чӀитӀир гӀадин риххун бакӀ-бакӀалде кьерун хутӀун рукӀана нилъер авал халкъалъул. ГӀадамал данде ракӀарун къваригӀун букӀана цо театр гьабизе. Гьеб бетӀералде босизе ккани, гьелдехун бугеб рокьи чорхолъ бессарав чиги вукӀине кколаан. Ватана гьединав чи магӀарулазда. ТӀоцебе гьелъие кьучӀ гьамурав, гьеб тарихияб ишалде пикруги рекӀел къасдги буссинабурав Хунзахъа ГӀабдурахӀман Магаев. 1931 абилеб соналъ къисматалъ ГӀабдурахӀман Магаев вачана Темирхан-Шура бугеб, жиб гӀуцӀаралдаса цо лъагӀел гурони гӀумруялъул гьечӀеб «ЛъарагӀ» театралде артистлъун хӀалтӀизе. Гьенив хӀалтӀулаго араб ункъго соналда жаниб Магаевасда бичӀчӀана авар миллаталъеги миллияб театр чара гьечӀого хӀажат букӀин. Гьеб пикруялъ ГӀабдурахӀманица чанго нухалъ культураялъул управлениялда ва ДАССР-алъул Совнаркомалда цебе суалги лъун букӀана. КӀудияб анищ тӀубалеб къо тӀаде щвана. 1935 абилеб соналъ ункъго гӀун соналъул хӀалтӀул хӀалбихьи бугеб «ЛъарагӀазул» артист, аваразул Магаев, гӀагараб росулъе Хунзахъе нахъвуссана. ХьвагӀун квергун районалдеги вачӀун гӀуцӀичӀо Магаевас авар театр. ГӀабдурахӀман Магаевасги авар халкъалъул кӀудияб хъизаналъе хъабчил квенчӀелгӀанаб кагътида квергӀанасеб печать чӀвараб кагъат бачӀана цадахъ босун, аваразул миллияб театр рагьизе жив вакил гьавун вукӀин баян гьабураб. Доб мехалда театралда хӀалтӀизе бокьаразул къадар цӀикӀкӀараб букӀинчӀо. ГӀабдурахӀманида лъикӀ лъалаан жиндирго росулъ ругел гӀолилазул лъил сундуе гьунар бугебали. ГӀабдурахӀманица хӀаракат бахъана гьунар тӀаса рищизе. Гьедин данде гьаруна, хунзарил гӀолохъабазул тӀерда чӀана Дайтбег, Сурхай, Пирбудагъ, МухӀаммад, ХӀайдарбег, МухӀаммад ХӀажияв, Малла ХӀусен, ХӀасан ХӀусен, Басир, ГьоцӀалъа, ХӀамзат, МухӀаммад, ЧӀалдаса ГъазимухӀаммад, Хьиниса МухӀаммад, ИсмагӀил, ИманагӀали, ХӀажиясул МухӀаммад. Гьеб гьитӀинабго къокъаялъулъ Магаевасда бихьана рагӀуе гьунарги, жиргъада расандуе квералги, зурмил къокъвайги къолол дваргъиги кьурдизе тӀадал хӀатӀил росиги, хӀасратаб магӀарул кочӀол гьаракьги байбихьиялъе гьеб лъикӀаб цеберай букӀин. Театралъул гӀумру байбихьана тӀоцебе хунзарил хъалаялъуб бугеб цо гьитӀинабго клубалда жаниб. Доб заманалдайин абуни гьеб культураялъул кӀудияб кӀалгӀалъунги рикӀкӀунаан. КъварилелчӀев чи жаниве виччангутӀизе кӀалтӀа хъаравуллъицин вукӀана. Актёразул рукъ букӀана сценаялда гъоркь. Гьенисан сценаялде рахъине лъураб цӀулал малиги букӀана. Клубалъул тӀоцебго сценаялда цебе цо гьитӀинабго гвандаги букӀана. Гьеб гвандинисан цохӀо бетӀер гурони бихьуларев артистаз сценаялда бицунеб рагӀуе кумек гьабулев чи, ай суфлёр, нилъер мацӀалда абуни дандержиха, актёрасул кумекчилъун вукӀана. Гьеб гванда цо дагьаб заманаялъ ХӀамзатил Расулил ихтияралдаги букӀана. МагӀарул тӀалъи свераниги тӀад чӀинчӀо чӀварай цӀуяб жо мукӀур гьайизе кӀвечӀо Магаевасда театралда хӀалтӀизе ячӀине. ЗахӀматаб заман букӀана. Театралда цебе чӀараб масъалаги бигьаяб букӀинчӀо. ЦӀа бакизе цӀул гьечӀеб гъансито гӀадин хутӀун букӀана театр. ГӀемер кира сверун свакарав ГӀабдурахӀманица цойги нухалъ ГьоцӀалъе сапар бухьана. Нахъисеб къоялъго гьеб росулъа кӀудияй артистка Зайнаб Набиева театралде ячана. Гьединал сапарал ГӀабдурахӀманица цо нухалъ гьаричӀо. Гьев щвана гӀемерал росабазе, районазе, цӀех-рех гьабулаан гьунар бугезул, балагьулаан гьезул махщел даражаялъул. ТӀадчӀун гьабураб кӀвахӀичӀеб хӀалтӀудалъун ГӀабдурахӀманида кӀвана театралъул гъанситоялъубе цӀа бакизе, гӀемер мехго гьоркьоб иналде авар театралъул сценалде балагьулезда рихьана тӀоцересел ихдал милъиршаби Зайнаб Набиева, ГӀайшат Къурбанова, ХӀалимат ХӀусейнова, МухӀаммадоваги. Доб заманаялда театрлъе спектакльал цере лъун хӀаялдасаги халкъалъе кӀудияб асар гьабулеб букӀана гьез ахӀулел кучӀдулги, кьурдиги, зурма-къалиги, гьоркьор-гьоркьор ГӀумарил МухӀаммадица гьарулел гӀодор гьунаралги. Гьеб букӀана байбихьуда театралъул аслияб репертуар. Дагь-дагьккун гӀолохъанаб коллективалда гьунаралъул рухӀ речӀчӀизе байбихьана. Киса-кибего магӀарул тӀалъиги сверун, аваразул халкъалда гьоркьоб кьерун хутӀарал гьунаразул чӀумалги данде ракӀарун, нилъер авар халкъалъул каранда кенчӀолел маржаназул цӀал бана ГӀабдурахӀман Магаевас. Гьеб маржаналъул цӀал ккола авар театр. Дагьабги гӀатӀидго гьабуни, театр ккола байрамги, бахӀсги, дандчӀвайги. ГӀабдурахӀман Магаевасда цодунго бичӀчӀана цо ганчӀил къед лъугьунареблъи. Театралъе чара гьечӀого хӀажатаб букӀана творчествоялъе нухмалъи гьабизе лъалеб гьунар бугев, тӀадегӀанав театралияб лъай бугев режиссёр. РакӀун тун гьабураб тӀалаб-агъазалъ ГӀабдурахӀманида кӀвана лъикӀаб хӀалбихьи жиндилъ бугев Павел Павлович Шияновский театралъул режиссёрлъун вачине. Гьесул гьитӀинав вац Шияновский художниклъунги тӀамизе. Директорасул хъулухъалда цадахъ Магаевас рехун течӀого бачунеб букӀана жиндирго творчествоги. Артистасул цӀаралъул къимат гьесие сундасаго тӀадегӀанаб букӀана. Авар театралъул сценаялдасан магӀарул халкъалъе рихьизе къваригӀун букӀана концерталго гӀадин, авар халкъалъул хасият-гӀамал, гьезул рукӀа-рахъиналъул хӀакъалъулъ хъварал драматургиял асарал. Гьединал асарал авар литератураялда гьоркьор къанагӀатал гурони рукӀинчӀо. РукӀун ратаниги, гьел рукӀана цӀакъго мукъсанаб магӀнаялъул сценаялда лъезе, режиссёрасеги хӀазе, артистазеги санагӀат гьечӀел, лъетӀе рехарал тӀамхал гӀадал асарал. Хъвадарухъабазухъе щвана ЦӀадаса ХӀамзатихъе, Загьид ХӀажиясухъе, Загьирбег ГӀалихановасухъе хӀалуцун цӀад бан унеб букӀана бакӀазул драматургиялъул театралъул репертуар гӀуцӀиялъул суал. 1935 абилеб соналъ ЦӀидаса ХӀамзатица хъван букӀана «Хирачил лъимал» абулеб пьеса. Жеги лъабго картина гурони хъван лъугӀичӀеб гьеб пьеса ХӀамзатие бокьичӀо театралде кьезе. Гьес абуна: «Гьаб пьеса буго дир къвалал гьечӀеб горде гӀадин хутӀун. Дир пикруялда, рекъараб горде гьалъул лъугьани, гьаб нилъер театралда тӀад ретӀине кьела нилъеца», – ян. ХӀамзатица гьелда хабар къокълъизе тана. Гьес тӀадеги жубана, жинда ракӀалда бугила, гӀемерго кватӀизе течӀого, нилъерго театралъе цо пьеса хъвазе, гьелъие хӀадурарал хӀужабиги ругила жиндилъ, амма гьелъул цӀарги магӀнаги гьабсагӀаталда балъгого телилан. ТӀоцебе авар театралъул сценаялда гьоболлъи бана Булач Мулачихановасул «ГӀандиса ГӀиса» абураб сатирияб комедиялъ. Балагьулес лъикӀго къабулги гьабуниги, сценаялда гьелъул гӀумру къокъаб букӀана. Гьелъие гӀиллаги гӀадатияб букӀана рагӀа-ракьанде щун гӀуцӀараб сифат-сурат, гӀадамазул гӀамал-хасият пьесалда мискинабго букӀин. Доб мехалъ цӀумилан ккараб гьанже пикру гьабидал хӀинчӀлъун бихьулеб буго, гьитӀиналдаса лъидалха кӀудиябги байбихьулеб. КӀиго чубараб гьакил кумек кӀудияб квербакъи гьабулаан артистазе сапаралда хьвадизе. Киналго росабалъе гурелги, гьоко бачине бегьулел нухал рукӀарал, райцентралде гьокоги тун, чуязда къайи, хӀамузда къайи-цӀаги лъун, лъелго хьвадулаан росабалъе. Росдал годекӀаниб къайиги бахъун, цо санагӀат бугеб букӀонги тӀаса бищун байбихьулаан къаси театралъул хӀалтӀуде хӀадурлъи гьабизе. Цинеб хӀалтӀи тӀубачӀого цониги чи гьоболлъухъеги унароан. Гьедин лъелго магӀарул тӀалъиги сверун тӀадруссун щолаан артистал жидецаго гӀумру гьабулеб гӀагараб хундерил тӀалъи. ТӀаде щвана Гитлерил фашизмаялъул нилъер гӀагараб ватӀаналде тӀаде кӀанцӀараб гьужум гьабураб 1941 абилеб сон. Ана рагъде, цогидалго гӀолохъаби гӀадин, нилъер магӀарул театралдасаги гӀемерал гӀолохъаби. Гьезда гьоркьоса вукӀана рагъде вачун аразул ЧӀалдаса ГъазимухӀаммад. ЧӀалдаса ГъазимухӀаммадица ахӀараб «Гьаб кечӀалда руго гьадинал рагӀаби». Унел руго, вацал, ниж армиялде, улка цӀуниялъул цӀар кодоб кквезе, толеб буго яцал рижараб росу, меседил хъулбузе къо-мех лъикӀ гьабун. Биун месед тӀеги тӀад магӀарухъе, бергьенлъиги босун ниж руссиналде, гӀарцул хъал биччайги гьаб хъалаялде, хъачагъазул ботӀе балагь рещтӀине, вореги гӀодоге, гӀагарал улбул, гӀумру къокъ гьабилин фашизмаялъул, инагь дуге хадур, хирияй лъудби, хоб къваридаб чӀвалин чӀегӀер чутказе. Гьеб къоялъ жалго унелъул ГъазимухӀаммадица ахӀараб гьеб кечӀ нижер щивасда рекӀехъе лъалаан. Тирана сагӀтал, сверана моцӀал, ана санал. РуссинчӀо рагъдаса Дайтбег, Сурхай, МухӀаммад ХӀажияв, ГъазимухӀаммад, Малла ХӀусейн, ГӀабдуллатӀиб, ХӀамзат, ХӀайдарбег. Гьезухъ балагьун чӀараз чӀегӀер базе ккана. ЗахӀматаб ками ккана, цохӀо театралъе гуреб, тӀолабго Аваристаналъего. Мармар гьецӀоялъул къанида хъван руго гьезул цӀарал. Авар театралъул кӀалаялъул бищунго хӀурматияб бакӀалда бан буго гьеб даимаб реццалъе мустахӀикълъаразул цӀараз хъвараб хъарщи. Дида ккола рагъда камурал васал. Кирго рукъун гьечӀин, къаникь хун гьечӀин. МугӀрул тун рикӀкӀада хъахӀил зобазда, хъахӀал къункърабазде руссун ратилин. Боржун унеб буго къункърабазул тӀел, свакарал куркьбалги ракьалде хьвал. Гьезул чӀитӀиралъуб гьитӀинабго тӀанкӀ, гьеб батизе ккола дие тараб бакӀ. ТӀоцебе гьез бахъараб Сухъмахъалъул нухдаса гьанже гӀатӀидаб шагьранух лъугьун буго. Гьез тӀоцебе Хунзахъ гӀуцӀараб авар театралъ гьанже Дагъистаналъул тахшагьар МахӀачхъалаялда гӀумру гьабулеб буго. Цо-цоккун гьунараз къолъиги гьабун, цаби гьечӀеб кӀал гӀадин хутӀана авар театр. ЛъабгогӀан моцӀалъ гьоркьоб хӀалтӀиги къотӀизе тун, театралъ байбихьана кӀиабизеги цӀидасан гьунарал тӀаса рищизе. Фронталде ине гӀумруялъул рахинчӀел гӀолилаздасан данде гьарурал гӀолохъабазул къукъаялда гъорлъе ккана ХӀажи Асадуллаев, МухӀаммад МухӀаммаддибир, МахӀмуд ГӀабдулхаликъов, МухӀаммад ГӀаббасов, Сулейманов ва гьел гурелги цогидалги. ЦӀидаса гӀуцӀизе ккана добго концерталъул программа. Концерталъ магӀарулал ахӀулел рукӀана ВатӀан цӀунизе, фронталъе кумек гьабизе, рагъухъабазул бахӀарчилъиги халкъалда гьоркьоб тӀибитӀизабизе, цо-цо рахчи-рукъ хӀалезул хӀалихьалъиги къватӀибе чӀвазабизе. Рагъул соназ гьеб букӀана театралъул аслияб мурадги. Концерталъул программаялъе тӀаса рищулаан рагъул соназ поэтаз хъварал кучӀдул, харбал, цо-цо пардавалъул гӀисинал пьесаби. 1942-абилеб соналъ ЦӀадаса ХӀамзатица хас гьабун авар театралъе хъван бачӀана ВатӀанияб рагъул хӀакъалъулъ бицунеб гӀемерал пардавазул пьеса «Базалай». Гьелда аслиял ролал хӀалел рукӀана МухӀаммадов МухӀаммаддибир, Базалай, ХӀажияв, Тидорилав, Инусилов Басир, Дадуж, МахӀмуд ГӀабдулхаликъов, Амин, ГӀайшат Къурбанова, Гьумай, Зайнаб Набиева, Аминат. Постановка лъун букӀана Павел Шиановскияс, художник Михаил Шиановский, кӀиялго гьел рукӀана вацал. Спектакль къабул гьабизе МахӀачхъалаялдасан Хунзахъе рачӀун рукӀана культураялъул управлениялъул начальник Батиров, Верховный судалъул председатель Хашаев ва живго авторги. Гьединго комиссиялда гьоркьор рукӀана районалъул нухмалъулелги культураялъул хӀалтӀухъабиги. «Базалайил» постановкаялъе комиссиялъ лъикӀаб къимат кьуна. Дол къоязда жаниб гьеб чара гьечӀого хӀажат букӀин загьир гьабуна, хасго Базалайил роль хӀарав МухӀаммаддибирасе комиссиялъ лъикӀаб къимат кьуна. Ахиралда ЦӀадаса ХӀамзатица абуна: «Нужеца хӀараб Базалайихъ балагьараб мехалъ, дида ракӀалде ккана дица хъвараб Базалай кагътида бахъараб сурат букӀун бугилан, нужеца артистас гьелда рухӀ лъун буго. Гьеб ккола нужер кӀудияб гьунар. Баркала режиссерасе, баркала тӀолабго коллективалъе. Нужеца дир рахӀат хвезабичӀебани, жеги гьеб Базалай дир столалда тӀадго букӀине бегьулаан. Баркала дов сиухъа артист МухӀаммаддибирасеги, дир 20 сон барав Базалай кӀуди битӀун вичӀчӀаралъухъ». Гьеле гьеб ХӀамзатил «Базалайидасан» байбихьана кӀиабилеб цӀидаса гӀуцӀараб гӀолохъанаб коллективалъ драматургиялъулгун лъай-хъвай гьабизе. 1943-абилеб соналъ аваразул театр гочана Буйнакский шагьаралде. Цо-цо артистазе рекӀее гӀолеб букӀинчӀо тӀалъиги рехун тун, шагьаралда гӀумру гьабизе ине. Гьез тӀаса бищана Хунзахъго чӀезе. Нижерго ретӀел, хьит, квен-тӀех лъурал тургьабиги мугъзада рекъезарун, радал рахъун, лъелго Буйнакскиялде сапар бухьана нижеца. ГӀазул цӀун рукӀана нухалги, мугӀрулги, сордо гьаракӀунебги бан нахъисеб къоялъ маркӀачӀул гӀужалда нижер микьгоял шагьаралде щвана: Зайнаб Набиева, ГӀайшат Къурбанова, Басир Унисилов, ХӀажи Асадуллаев, МухӀаммадов МухӀаммадбир, МахӀмуд ГӀабдулхаликъов, ГӀусманов ХӀусен-ХӀажи МухӀаммадов, ГӀабдурахӀман Магаев. Гьоркьоб бакӀ хӀадур гьабизе цевего ун вукӀанаян ракӀалде щвезабулаан мунагьал чурав ГӀабдулхаликъил МахӀмудица. Гьале рагьана пардав, гьечӀо сценаялда дуе гӀолон гӀумру кьурав ГӀабдурахӀман Магаев. Гьалел хӀалил артистал хӀалай щай рачӀунари, ячӀунари чӀухӀараб гьунаралъул ГьоцӀалъа Набиева. Жакъа дур кумекалде ккун бугин гьаб театр, таралищ дуца рехун хирияв нижер васир? ГӀумарил вас МухӀаммад, МахӀмудил лъикӀав гьудул, дур цеве вахъиналъухъ урхъун буго жамагӀат. Хизроева ПатӀиматги ХӀусейнова ГӀабидатги, Къурбанил ГӀайшатги, ГӀаббасил вас Мусаги. Нуж гьоркьоса тӀагӀиндал мискинлъана театр. КьабгӀулеб хъатил гьаракь гьоркьо къотӀизе гьабун, къокъун ана иргадал ахираталъул рокъой. Рагъул заманалда мугӀрузул сухъмахъаздаса росабалъе-росабалъе хьвадул руго щибаб къоялъ 5, 10, хӀатта 20 километралъгицин лъелго рилълъун нахъа толаан артистаз нухал. Гьанжеян абуни, автобусазда нахъ бакӀ ккани барщалел рукӀуна. Рагъда цебе Хунзахъ театралъул бокӀараб кӀиго чубалеб гьоко хисана хӀамузги артистазул мугъзада даларал сумкабазги. Соналдаса соналде театралъ ракӀчӀун гали цебе бахъулеб букӀана. Камиллъулеб букӀана гьелъул репертуар, цӀубалеб букӀана махщел, дурусулеб букӀана гӀадлу-низам, цӀикӀкӀунеб букӀана жавабчилъи. Коллективалда бичӀчӀула, кигӀан кӀудияб кӀвар кьезе кколеб рухӀияб рахъалъ инсан куцазе ва эстетикияб тарбия гьесие кьезе ккани. Гьеб захӀматаб, цӀакъго хӀурматияб иш жинда бараб букӀанилан театралъ жиндиего репертуаралде цӀикӀкӀун кӀвар кьолебги. Авар театралъул сценалда ракӀалдаго гьечӀого рачӀарал гуро Максим Горькиясул, Сергей Михалковасул, Чингиз Айтматовасул, Мустай Каримил, Расул ХӀамзатовасул гӀадал гьунар тӀокӀал советиял авторазул цӀарал. Гьел цойги нухалъ нугӀлъи гьабула театр бокьулезда тӀадегӀанаб даражаялде цере рахъине, творчествоялъул коллективалъул бажари букӀиналъе. 1955-абилеб ва жакъа къоялде щвезегӀан гьоркьоб араб заманаялда жаниб нилъер пачалихъалъул батӀи-батӀиял республикабазда аваразул театралъе тӀадегӀанаб лъай жодое щвараб щуго театралияб студия къватӀибе бачӀана. Россиялъ, Украиналъ, Грузиялъ жодорго гьудуллъиялъула квер бегьана авар театралъухъе. Къечедал лъехъ гӀадин гӀашикъ букӀана авар театр тӀадегӀанаб театралияб лъай щварал артистазухъ. 1955-абилеб соналдаса байбихьун, авар театралъе рес щвана жидерго творчествоялъула профессионалияб гали цебе тӀамизе. Москваялда Луначарскиясул цӀаралда бугеб театралияб институтги лъугӀизабун, жидецаго хӀадурараб репертуаргун авар театралъул коллективалда гъорлъе жубараб гӀолилазул къукъаялда цадахъ босун бачӀана тӀадегӀанаб даражалда хӀадур гьабураб лъабго спектакль: Гоцил «Нухъа», Мольерил «Скапенил пишаби», Рахмановасул «ХӀалхьи гьечӀеб херлъи». Пьеса хъвала гьелъул авторас. Гьелъул постановка гӀуцӀула режиссерас. Хъоршол рукъзалги, катаналъул дарайги гьабула художниказ, амма гьеб киналъулго рухӀ лъола хӀурматиял артистаз. Гьал рехсарал спектаклязда чӀагояб рухӀ лъуна Камил Закарияевас, МухӀаммадрасул Багъдуловас, Иман-ХӀажи Такъиевас, ГӀайшат Мамаевалъ, МухӀаммад Батировас, АхӀмад МухӀаммадовас, Юсупбек Шахназаровас, Сидрат Меджидовалъ, МухӀаммад Мусаевас, МухӀаммадбег Бадрудиновас ва ГӀабдурахӀман ГӀалиевас. Махщалие куцарал культураялъул лъадарал гӀолилазул хӀаялги хӀалтӀудехун Гьезул бугеб тӀалабалги гӀемераб лъикӀабщиналде ургъизе ва кантӀизе тӀамуна нижер церегосел артисталги. КватӀичӀого театралъе рес щвана Расул ХӀамзатовасул «МагӀарулай» пьесаялда тӀад хӀалтӀизе. 1960-абилеб соналъ Москвалда тӀобитӀизе бугеб Дагъистаналъул литератураялъул ва искусствоялъул декадаялда бан, нилъер культураялъул министерствоялъ гуржиязда гьарана магӀарулай лъезе гьунар бугев режиссёр, художник, композиторасул кумек гьабеян. Тбилисалда бугеб театралияб институталда аваразул лъабго студия къватӀибе биччай гуребги, гьез доб мехалъго нилъер авар театралъе кумекалъула квер бегьана. Гуржиязул Марджанашвили цӀаралда бугеб театралъул бетӀерав режиссёр Чехардашвилилги, художник Тавадзеги, композитор Милодаваги Дагъистаналъул аваразул театралъе кумекалъе рачӀана. Гьев лъабавго гуржиясги театралъул коллективалъги гьабураб къокъаб заманалда ракӀбацӀцӀадаб хӀалтӀуялъ хӀасил букӀана декадаялда авар театр бергьенлъиялда цебе бахъин. Нилъер ватӀаналъул тахшагьар Москваялда лъабго къоялъ тӀатӀалаго бихьизабуна «МагӀарулай», кӀудияб театралъул кӀалгӀаялда гӀодор чӀезе чӀо бугеб бакӀцин хутӀун букӀинчӀо. Театралияб искусствоялъе къимат кьолел какдарухъабаз, критиказ кӀудияб къимат кьуна спектаклялъе, режиссёрасе, артистазе. Ролал хӀализда гьоркьоб кӀудияб къиматалъе мустахӀикълъана Асиятил ролалда йикӀарай ГӀайшат Мамаева, Хадижатил ролалда йикӀарай Зайнаб Набиева, ГӀалил ролалда Борис Инусилов, ГӀусманил ролалда ГӀалиев, Юсупил ролалда Юсупбек Шахназаров. Зайнаб Набиеваги, ГӀайшат Мамаеваги, Басир Инусиловги мустахӀикълъана РСФСР-алъул мустахӀикъав артист абураб хӀурматияб цӀаралъе. Авар театралъе шапакъаталъе щвана РСФСР-алъул Президиумалъул ва СССР-алъул культураялъул министерствоялъул хӀурматиял грамотаби. Малъизе чи тӀагӀунаро малъараб босулеб бугони. Гуржияс малъана, артистас гьеб гӀадахъ босана, гӀадахъ босиялъул хӀасилги нухтӀе бараб тӀех гӀадин батана. Творчествоялъул балугълъи ккола тӀолабго коллективалъул махщел камиллъи. Артистазул махщел камиллъизе ккани, гьезул гьунар цӀикӀкӀине ккола, гьелъие заманги захӀматги къваригӀуна. Заманги ана, захӀматги бихьана. Гьанже ирга щвана хӀакъаб рагӀи абизе, хӀалбихьизе. Театралда цебе чӀараб гьеб суалалъулъ бижун бачӀана бечедаб классикияб репертуар: Шекспирил «Отелло», Гольдонил «Мекъал гӀадамал», Лермонтовасул «КӀиго вац», Мольерил «Фигарол бертин», Гоголил «Ригьин» ва гьел гурелги цогидалги. Режиссёр вукӀана РСФСР-алъул культураялъул мустахӀикъав хӀаракатчи Павел Васильевич Джапаридзе. МагӀарулазда рихьана Чингиз Айтматовасул «МоцӀ ккураб сордоялъ», режиссёр Лукин, «Медея», Булач ХӀажиевасул «АхӀулгохӀ», «МухӀаммад ХӀажиев», Расул ХӀамзатовасул «Дир Дагъистан», режиссёр, РСФСР-алъул культураялъул мустахӀикъав хӀаракатчи Эдуард Павлович Асланов, Къурбановасул «ЦӀадулъ росарал мугӀрул», Туруновасул «ГӀурус ротаялъул командир», режиссёр Векслер. Цо-цоккун иргаялда авар театралъул сценаялда гӀумру гьабизе байбихьана аваразул авторазул пьесабаз: ХӀажи Заловасул «ХӀасратил кочӀохъан», Муса МухӀаммадовасул «ХӀурматалъе гӀоло», режиссёр Молчанов, Заирбег ГӀалихановасул «МугӀрузул ГӀали», режиссёр Джапаридзе, МухӀаммад Сулеймановасул «Хунздерил хъала», «Росулъа яс», ГӀаббасил МухӀаммадил «ХъахӀаб росулъа МахӀмуд», Камалил Башир «Саба Меседо», Машидат Гъайирбековалъул «Вехьасул къиса», «Бертадул къоялъ», ГӀабдулмажид Хачаловасул «Аманат», «КьватӀел», МахӀмуд ГӀабдулхаликъовасул «Терекалъул рагӀалда», «Ракь сабаблъун», «ТӀаса лъугьа, гьоркьохъан», ГӀабдулбег Загъаловасул «ЯхӀя», «ТӀаса лъугьа, эбел». Театралъул щулияб бухьен букӀана МухӀаммад ГӀаббасиласулгун, Машидат Гъайирбековалъулгун, ГӀабдулмажид Хачаловасулгун, ГӀалиевасулгун, Булач ХӀажиевасулгун ва гьел гурелги цоги-цогидал драматургазулгун. Драматургия цӀа бакулеб цӀул батани, театрги ккола цӀетӀа лъолеб хьаг. ЦӀаялъ гурони хьаг гьаруларо. Хьагица гурони чехь хьихьуларо. Гьединан буго гӀумруялдаги, гьедин букӀине ккола театралдаги. Бокьулеб ишалъул икъбал данде чӀвани, гьеб кӀудияб талихӀ ккола. Гьединаб талихӀалдаса авар театрги рикӀкӀад хутӀичӀо. Авар театралъул творчествоялда жаниб бищунго кӀудияб лъугьа-бахъинлъун ккана Владимир Ильич Ленинил образ сценаялда тӀоцебе бихьизабизе рес щвей Шефовасул «МагӀарулал Ленинихъ» абураб пьесаялъул. Гьел ана. Заман гьоркьоб ана, гьале тӀаде щвана жиндихъ театр балагьун чӀараб талихӀаб лахӀзат. 1970-абилеб соналъ театралъул коллективалъе нухмалъи гьабизе рес щвана аваразул тӀоцевесев режиссёр, тӀадегӀанаб театралияб лъай жиндие щварав Абдулов ХӀайбула ГӀабдулгъапуровасе. Щуго соналъ цӀалун, Тбилисалда театралияб институтги лъугӀизабун, гӀагараб театралъе хӀалтӀизе щвей кӀудияб анищ букӀана гьесул. Гьеб анищ гьесул тӀубаралдаса нахъе ана тӀубараб жиндир гӀумру. Гьаб жакъа къоялде щвезегӀанги гьес жиндир къисмат театралда бухьинабун буго. Дида ракӀалде щола авар театр. Аваразул гъансито. Гъасда кӀусарал гӀадамал, артистал, гьезул накъит, гьезул хӀалил ролал, образал, режиссёрал, директорал, гримёрал, художникал, бутафорал, хӀалтӀухъаби, мастерал, чан ил рукӀарал, гӀемерал рукӀана. РакӀалде щола. Авар миллаталъул театралъул таманал артистал къанщана, гьудул. КъотӀана цебего сценаялда цере рахъун гьезул бицунеб гьаракь. Гьоркьосаго пардав рагьараб мехалъ, ругьумал гьурмазул гьечӀо сифатал. Свинабун, канлъигун кодор цӀаялгун цӀалулаан нилъее доз монологал. Магаев вукӀана ракӀ гьелъие кьурав, кьучӀго гьес гьабуна театралъул. Таманал хунзахъа гӀолохъабаца гӀунцӀун театр тун ана дов рагъде. Ругъун щун руссана, дора хутӀана. Дол къояз ракӀ-ракӀалъ нилъ къварилъана. КъотӀана доб гьаракь. ЧӀалдаса ГъазимухӀаммадил, Малла ХӀусен, Дайтбег, МухӀумал Гъазил. Чид бихъун пардавал, ригъун къватӀиргун, къокъун росабалъе хӀана театр. Лъала хӀурул нухал гъоркь хӀатӀазда МахӀмудида, Зайнаб Набиевалда. Замана букӀана ракӀ гъей гьабулеб, ракӀкъечалъул хӀал хӀалалъ бахчараб. Бачана гьитӀинаб театр эхеб, Темирхан-Шурабе шагьар бакьулъе. Ракь-ракьалъул гьунар гьаниб буссана, гьоркьосаго хъирщун артистал гӀуна, гӀагараб театр борхизабизе бахъараб жигаралъ режиссёр щвана. Щобил бакънал ахӀун, росабалъ ана, рихьизе-рагӀизе зурма бачана, чанги накъит гьабун, къоялги тӀамун, къо бихьун хӀалтӀана домехалда дол. Дозие театр хъван, кагъталги ритӀун, кумек ХӀамзатилги гӀемераб щвана, Шивановский абун режиссёрасги жиндаго рекъараб хӀалтӀи гьабуна. гьенисан ритӀана Москваялде, студия гьабун цӀализе лъимал, 10 вас, цохӀо яс цоцалъ гьуинаб, гьеб къокъа бачӀунеб къо тӀаде щвана. Гьезул цо-цо цӀарал цӀалун рехсела: Юсуп Шахназаров, ХӀажи Такъиев, ГӀабдурахӀман, Муса, чӀохъдерил васал Багъдулов, Батиров. Гьесул лъади ГӀайшат, гӀадамазда дой лъалаан Мамаеваян. МугӀрузда хьвадизе машина щвана, шагьар гӀадамазул гӀумру хисана, хасел ун риищун гастролазда ун. Герулел нухалги чанги къотӀана. Къадру цо-цоязул цо-цо борхана, рохизе, гьаризе гьезие цӀар кьуна, цӀакъаб кӀалгӀаги бан ралъдал рагӀалда МахӀачхъалаялде театр щвана. Щивасе рукъ кьуна, къимат борхана, къваригӀарабщинаб чӀезе гьабуна, гьенир кабинетал, коридор, залал, зал цӀурал гӀадамал рохел букӀана. ВукӀана рикӀкӀунев дов инусилав Басир, гӀолохъанго хвана дов къотӀнов. Абадат къанщана Муса ГӀабасов, гӀодулаан досул гьаркьихъ гӀенеккун. ГӀумарил МухӀаммад гӀолаан цохӀо гӀадамазул гьурма-лъими бихьизе, вихьуларо тӀокӀав ГӀабдулхаликъов, гӀадамазде хъатад цӀад базабулев, цӀорон бугин ракӀиян, магӀуги чвахун, чирахъалъухъ кӀусун эбел ПатӀимат, Фирбудагъ, лъида дов гьанже рагӀулев, таманав чиясул ракӀ гъезабурав. Гъаримлъана гьанжер сцена нилъер, Сидратил ругьунаб гьими гьечӀого. Цоги МухӀаммадов ХӀайбула нилъер, хӀазе артистазда малъулев СалихӀ. ГӀабдуллаев АхӀмад, Микаил, ХӀусен, хӀалбуххаяв нилъер Нур МухӀаммадов, мунагьал чурайги ГӀалиасхӀабил, ХӀасан-ХӀусен, ГӀариф, Сафарча-ХӀажил. Гьел гӀемер рукӀана. ГӀабидат, ГӀайшат гӀолохъанго хвана, нилъер яс Люда, Зайнаб ва ПатӀимат, цойги ПатӀимат, цоцалъ рекъон арал гӀумрудул санал. ГӀарифула нилъер Хочбарил ролал, хадур цере хӀалел гьезул образал ва рукӀарал къоял къотӀана гьаракь, гьанже рагӀуларо дозул махӀалгицин. Гьанжеги квеш гьечӀо, кин букӀаниги, доб цебесеб тӀагӀам тӀагӀана, гьечӀо. Цо тӀаде цӀан щвачӀеб хвани киниги камураб гӀолареб кибго дуниял. Дида кӀочонаро лъугьа-бахъинал, ахада, тӀарада тӀамурал къоял. ГӀабдулхаликъ, Рафик, Нурик, Мурадик, Имамризал Арсен ва ГӀалисултан. Гьезда цадахъ цӀалун рахъарал ясал: Майсарат, Асият, Сайгибат, Зумруд. Заманаялъ ретӀел хисулеб гӀадин, хисана гӀолилал гӀумрудул тӀугьдул. ВачӀана МухӀаммад ГӀабдуллатӀифов, Наира, арав хех дав нилъер ГӀали, Амантула, чанги рукӀаралха гьел. Гьезда гьоркьоб дирги дагь рехсаниги, букӀана рагӀулеб цо-цо мехалъ цӀар. ЦӀаличӀого гӀелищ гӀумру кьуразул, кьирда сценалда рахъичӀониги, художникал Валя, Ира, Ибрагьим, бутафорал Иза, меседил кверал, гримёрал Люба, Женя, мастерал, костюмерал чанги рукъарал ясал, директорал ХӀабиб, МухӀаммадрасул, хӀалае ватарав Магьдил ГӀабдулла, завсклад Зубаирги завхоз МухӀаммад, мунагьал чураяв Закир, канлъул чӀор. Мералъ рукӀана ракӀалде щвечӀез, кӀудиял гӀайибал гьаруге диде, дун нужерги гьудул къайи цадахъав, къватӀив ватӀа арав батӀа гьавуге. Гьанже дагьаб зигар рагӀулеб буго, рагӀуларел гьаркьал ругин нужориян. Гъугъараб хӀориниб хӀажатаб кквезе бигьа букӀунарин. РакӀал реккуге. Кида къадги щвела щобдаса хинлъи, хинаб гъанси тодухъ. РакӀарила нилъ, ракӀалде щвеязул гъамасги рагьун, гъираялда бицен гьабила чанги. Нилъги рукӀаралха, абила цинги, цо-цо паркъулаан, бицина чанги, чанги темаялъул лъурал спектакляз тела рекӀел кунчӀи. Гьайбатал нужор. Дида тӀаса лъугьа тӀерхьун унеб бакъ, тӀарамагъадисеб гӀумрудул кунчӀи. Дида тӀаса лъугьа тӀабгӀалъул бутӀа, тӀаса гирун унеб гӀумрудул гьоко. Дида тӀаса лъугьа авар театр, аслияб роль хӀачӀеб хӀикматаб дуниял. Дида тӀаса лъугьа тӀолго артистал, тӀогьол квацӀи кьезе кватӀарал къоял, къайи цадахъаб дир гьитӀинаб къокъа. Гьимиги релъиги хутӀарал мехал, гьечӀо гьанже рохел гьаб дир рекӀее, гӀодой къулей гуреб къисматалъе кьун. Дида тӀаса лъугьа, режиссерал, нуж, жавабчилъи лъачӀеб лъавукълъиялъухъ. Дида тӀаса лъугьа, ХӀабиб, директор, хӀал цӀунизе лъачӀеб дир гӀумруялъухъ. Дида тӀаса лъугьа, ГӀабдулхаликъов, къиматаб дарсиде дун кватӀаралъухъ. Цинги тӀаса лъугьа, СалихӀ ва ХӀусен, хӀасратаб гьаб гьунар дие рагьаралъухъ. Дида тӀаса лъугьа, гьудул Багъдулов, бугъилазул ролал хӀарал къоязухъ, КӀкӀара тӀаса, ХӀажи, КъахӀиса, ГӀарип, гӀодоре риччарал гьел образазухъ. ГӀарипула Камил кивхаса парча, сорозе зритель гьарулел сардал. Дида тӀаса лъугьа, НурмухӀамадов, хӀасратав дир гьудул къайи цадахъав. Дида тӀаса лъугьа, тӀад магӀарулияс, тӀаде вахъун дуе чӀвачӀеб хъаталъухъ, Хизроева Зугьра, ГӀабидат, Сидрат, сункаби кодор кьун, нуж регӀаралъухъ. Дида тӀаса лъугьа, гьудулзаби, нуж, гьогьен гьоркьор ккарал кьогӀал ишазухъ, ГӀабдулхаликъ, ГӀали ва ГӀалисултан гӀазу банин гьанже гьоркьоб нилъеда. Дида тӀаса лъугьа тӀерхьун унеб бакъ, тӀарамагъадисеб гӀумрудул кунчӀи. Дида тӀаса лъугьа нуж, артистал, цо-цо гьоркьор цӀарал риччан ратани. Дида тӀаса лъугьа тӀубан кӀалъазе, кӀудияб гьунар-махщел дир гьечӀониги, гӀумруялъул цохӀо нуж ракӀалде щун, щибасул цӀар, сурат танин гьаб хӀалтӀулъ. ХӀалалъиги кьун те ккараб гъалатӀалъ. Нужер ракӀ бакъвазабун гьарурал къояз тӀаса лъугьа, гьудулзаби, гьаб гӀумруялда гӀадигӀан бигьаго гьенина ккечӀеб. Дида тӀаса лъугьа лъугӀараб сцена, лъугӀелго гьечӀого кьабулел хъатал. Дида тӀаса лъугьа тарал анищал, щвезе цо-цо гьенир унел гӀадамал. Дида тӀаса лъугьа тӀолго коллектив, тӀокӀалъ нуж рихьизе хъван букӀун гьечӀин. Дирги гьел нужерги нухал рикьараб рикьалабалъ бугин чӀинкӀиллъи хутӀун. Босе щвани, щвеларин дие бакӀ дуда кӀалъ. Щугъарго къецахӀ хӀинцӀ бергьани, хъвалила кколарин нилъер къад. А, дила, дилала, дала, дилала, хъвалила кколарин нилъер къадала, инсанарида цӀадго баладай, цо кӀиго цӀада ХӀисхӀакъ дилеги тун, цӀа кигӀан баниги хур бачӀина, холе гӀашикъзаби гьадинал. Холе гӀашикъзаби гьадинаги тун. Я рокьалъ кьад батани, кьор мунги, вуса, дунги вуссине. Цинги балаялъ хӀалде батани, хӀакъун мунги кьиж, дунги кьижи. Гьадаб цо сордоялъ къвабаралдаса къварилъараб кири жеги чӀвазе. А, дила, дилила, дила, дилила, хӀакъун мунги кьижа, дунги кьижила, гьадаб цо сордоялъ къвабаралдаса къварилъараб кири жеги чӀвазе. Дирги дурги рокь бокьулев гьур, кьурабалъ багъулина кӀади. Кьурабалъ багъулина кӀадили буго. Балагьара берал берцина гьур. БицинчӀого лъа дур рокьи ккана. Балагьара берал берцина гьур. БицинчӀого лъа дур рокьи ккана. Рокьи ккарал дида кьералъаби цо, тӀагъур гӀинде цӀала гӀодор къула. Рокьи ккарал дида кьералъаби цо, тӀагъур гӀинде цӀала гӀодор къула. Рокьиго ккечӀого мун ватина, кьабуро тӀутӀура дарай дугони. Рокьиго ккечӀого мун ватина, кьабуро тӀутӀура дарай дугони. Балагьго гьечӀого дун вугин йикӀищ, балагьун чи чӀвалеб бераги рокъо. Вай далай, дилалай, дилай, дила, балагьун чи чӀвалеб бераги рокъо.